Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ gu chehˇ htaˇ, hpaꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve htaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a nyi heuˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Dhammavirā Doctor Tezaniya Arahant Foundation ve saˍ laꞈ dawˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve hpaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve boˆ daˆ yaˇ teˇ g'aꞈ na piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve hpaˍ shaˍ hpehꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ muiˬ ve Yeˍsuˆ meh shehˆ hk'awꞈ ehˍ ceh tiˉ bon kanˉ te yaˇ ve htawnˍ ma pa taw leh bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ la ve hehˉ le k'oˆ leh na ve k'oˆ ve, yawˇ ve boˆ daˆ yaˇ teˇ g'aꞈ maˇ hk'awꞈ g'a. A shu g'a a shu yawˇ ve hpaˍ shaˍ maˇ ve awˬ te gaˇ ve law laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ pon Hkriꞈ yaˇ maˇ ve k'oˆ ve mehˆ hkuˇ a kaꞈ, hpaꞈ toˍ lonˉ chi awˬ k'awꞈ yaw ve k'o, htawnˍ ma pa taw hehˉ le na piˇ ve chi haˆ maˇ dawˇ nyi g'a ve a shu a. Teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ maˇ yaw hk'awꞈ g'a leh awˬ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ ve a hpeꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ hkawˇ daꞈ jaˇ leh dawˇ puiˉ aˆ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ yoˬ le. Maˇ heˆ aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui boˆ daˆ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve te naˉ yoˬ le. Yawˇ ve teˇ yanˇ hk'aw hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawnˍ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ maˇ ve le k'oˆ k'o, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yuˬ aˉ muiˬ ve 12 g'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ hehˍ maˇ sho te leh, yawˇ ve awˬ co-e awˬ caꞈ hkanˍ suh leh, hkanˍ suh leh a shaꞈ tanˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ-oˬ, yawˇ paˇ awˬ chehˇ a taˇ-oˬ, yawˇ ve hkui sheh g'a tsuhˇ piˇ a taˇ-oˬ, yawˇ geh teˇ geh awˬ g'a hkaˆ caˇ taˇ-oˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ te a laˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve k'o maˇ yawˇ le. Chi ve chi awˬ hpaꞈ toˍ lonˉ k'oˆ ve mehˍ, cawˇ jaˇ tehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ k'awꞈ na gaˇ ve naˉ, htawnˍ ma pa taw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ meh suh ve a kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ-e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le hk'e k'o, chi awˬ yaꞈ nyi ve naˍ hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Htawnˍ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a lehꞈ a nyi ve, g'a shiˍ ve, g'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ kawˆ lawꞈ lawꞈ chiˇ aꞈ g'a ve k'oˆ ve chi, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma chi peˬ pa baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ-ehˍ. Oˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ-ehˍ htaꞈ maˇ g'aˇ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ-ehˍ Caˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e kaꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ hk'aw maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw k'ai htaˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo le, awˬ hkawˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi hk'e te hk'awˆ beuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e yaꞈ nyi Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ Liꞈ hpu hk'aˬ nyi k'oˆ bvuhꞈ ve le, 14 k'oˆ hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ ve tehꞈ a caˇ hpiˇ le g'a shiˍ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ hkuˇ hpaˆ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ma pa taw hpehꞈ tawˆ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ k'o maˇ hpehꞈ ve. Yawˇ ve a shaꞈ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ hkanˍ suh ve awˬ hoꞈ haˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui-oˬ, anˇ lawꞈ lawꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Peˍtruˆ k'o awˬ hk'e oˉ k'oˍ hk'ehˆ hk'aw hpfuhˇ leh awˬ dawˆ pehˍ aꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ ve Jawˇmawˇ awˬ hk'e hteˇ dawˆ pehˍ ve pa taw ngaˬ k'o hk'ehˆ hk'aw uˉ juˬ te leh dawˆ pehˍ aꞈ le. G'a hkanˍ suh tuˬ ve law k'o ngaˬ oˇ hk'e te dawˆ pehˍ aꞈ k'oˆ pa taw oˇ hk'e te dawˆ pehˍ aꞈ ve k'o, oˇ ve hk'a shuˍ kaꞈ nawˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e hpeh pehˍ ve, mvuhˇ cha k'aw pehˍ ve, geh juˆ pehˍ ve, aˬ miˍ hk'aw baˬ keu ve, fawˉ mehˍ ve, awˬ tawꞈ ma g'uiˬ taw ve, htawnˍ hk'aw haw pehˍ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ awˬ hoꞈ ha laiˉ laiˉ hoꞈ g'a te suh htawˇ kaꞈ, ခရစ်တော်၌ မြတ်သော တမန်တော်များ၊ ခရစ်တော်နောက် လိုက်သော တပည့်တော်များ le, daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ ve, yawˆ yan keunˍ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ teˇ htaꞈ peuˬ teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ caˉ htaꞈ caˉ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ve 1 ka naˉ 3 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve hk'aw kanˉ te haꞈ pehnˇ ve hk'aw coˇ caˆ, dawˇ law ve hk'aw yeˬ chehˇ k'oˆ ve chi lehˬ, htawnˍ ma ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ ceh hpehꞈ a ve k'o, chi ve chi htaꞈ teˇ maˬ leh teˇ maˬ yuˬ hpaˆ a leh k'oˆ kaꞈ k'oˆ, maˇ yuˬ hpaˆ leh k'oˆ kaꞈ k'oˆ, chi ve lehˬ htawnˍ ma a shuˍ ve le k'oˆ k'o, go hk'ehꞈ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a naˆ taˆ e chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo go hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ naˆ taˆ leh maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve tawˇ tcuhꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ g'a k'awꞈ shawˍ k'oˆ k'o hk'e, shehˆ htaiꞈ ve yehˬ a shuˍ ve, shehˆ htaiꞈ ve yehˬ, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ htaiꞈ le, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ htaiꞈ le, awˬ hk'e dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ htaiꞈ, shehˆ htaiꞈ pawˇ taˍ ve taˆ yehˬ teˇ yehˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ ma daꞈ ve, hk'aˬ ma awˬ shaˉ hawˉ ve, hk'aˬ ma shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, hk'aˬ ma awˬ laꞈ g'awˇ nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh nawˬ ve buiˆ hk'awꞈ tawˆ la ve le. Tawˇ tcuhꞈ lonˉ chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ maˇ veuꞈ deh k'o maˇ hpehꞈ. AD 50 leh 51 hk'awꞈ htaˇ, Caˬ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ 20 hk'awꞈ htaˇ teˇ hkui, awˬ yanˇ awˬ htaˇ teˇ hkui htaˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ le Siˍlaˍnuˆ leh Tiˆmoˉseˍ, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ chi teˇ hk'oˆ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˬ Pawˇluꞈ taˍ taˍ naˍ hpiˍ k'oˆ ve, yawˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve yaꞈ k'aw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, k'ai chehˇ htaˇ awˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 15 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ceˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yonˍ tcuhˆ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ peˬ pa leh uiˍ la daꞈ la chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hiˆ hiˆ naˇ naˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu na nyi yaw hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw yaꞈ ngaw ngaw k'ai leh, awˬ kaˍ awˬ nu htawˇ hpfuhˇ nawˬ hpfuhˇ ve yonˍ tcuhˆ teˇ hpaˍ loꞈ la ngaw ngaw k'ai ve htaꞈ pa taw, Caˬ Pawˇluꞈ yawˇ k'ai gaˇ jaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e le, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'ai maˇ g'a, Saˍtanˍ tawˍ taˍ laˇ ve. Ngaˬ laˬ gaˇ jaˇ kaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ Saˍtanˍ tawˍ laˇ ve ngaˬ laˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ yaˇ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, lehˬ ngaˬ ve taꞈ pehˇ hpehꞈ ve, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e le, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ peu piˇ taˍ ve, Tiˆmoˉseˍ htawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 6 leh 8 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˬ, dawˇ law chehˇ ve mehˬ, dawˇ nawˇ chehˇ ve mehˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, Caˬ Pawˇluꞈ aꞈ le အစီရင်ခံစာ kaꞈ hk'a lehˬ hto piˇ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi, yaꞈ nyi yonˍ ve awˬ hk'aw lo le, kanˉ te ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ ve k'oˆ ve chi, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, a yeˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ puiˉ teˇ nyi lawˬ te leh, le a poˍ hk'e le te na leh awˬ hk'e henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ a tuˇ iˉ mvuhˇ liꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ peu leh awˬ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ nehˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ na laˇ ve, yonˍ ve hk'aw kanˉ te ve teˇ k'o yoˬ k'o ma, haꞈ pehnˇ ve meh yeˬ chehˇ a hpehꞈ hkawˇ le, nawˬ meh htaꞈ te leh coˇ caˆ k'oˆ ve le k'oˆ ve naˉ le. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ hteˇ yuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ dawˇ nyi guiˇ ve awˬ hk'aw lo chaw g'uˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ teh guiˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ htaˇ kaꞈ, chaw teˇ cuˇ kaˆ chi g'aꞈ yuˬ a leh na ve law k'oˆ ma. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 28 te leh awˬ hk'e 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a tuˬ kanˇ paˆ te te maˍ ve chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'aw pui hk'oˆ lo hkaoˍmonˇ ngaˇ shi ngaˇ nyi hkeh htaꞈ bon chiˇ mvuh leh, pui awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ pehˬ caˍ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ peuˬ leh, awˬ 12 hk'awꞈ lawˉ k'awꞈ leuˉ ve teˇ g'aˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca gaˇ ve a pa taw g'aꞈ yuˬ toˇ a paˍ teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve, caˇ gaˇ ve aꞈ ceh g'aꞈ yuˬ toˇ a ve, chi a pa taw, caˇ gaˇ ve aꞈ ceh g'aꞈ yuˬ toˇ a ve a pa taw, teˇ moˍ na ve naˉ, kanˉ te ve yonˍ ve hk'aw hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve le k'oˆ leh awˬ na htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ chi lehˬ, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ le. K'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. 28 hk'e te leh, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ peu laˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ peu laˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hkaoˍmonˇ ceh caˇ gaˇ leh ngaˬ hk'aw hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ toˇ ve chi teˇ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hkaoˍmonˇ ve lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ caˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ caˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve aꞈ caˇ ve chaw, oˇ ve aꞈ shiˍ ve chaw, oˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh kanˉ te ve chaw lehˬ, yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu teˇ taw chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi a pa taw liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇhanˬ awˬ lawn, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo ve Yoˇhanˬ ehˉ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpu taˉ leh hk'aˬ hk'e te peꞈ pa leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh hk'aˬ hk'e te haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ k'oˆ ve lehˬ le, Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Zeˍbeˍdehˇ k'oˆ ve meh a shu le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍloˆtaˇ, laˇ awˬ hkawˇ na g'a sha hkawˇ g'a k'oˆ k'o ngaˇ ca paˍ yoˬ naˉ. Ngaˇ ca paˍ ngaˇ kaˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˇ kaꞈ vuiˬ hawˇ kaꞈ te ve naˉ, haw lawˉ k'oˍ kaꞈ hpehˇ caˇ ve, hk'a cawˇ cawˇ paw sha ve Zeˍbeˍdehˇ le, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Zeˍbeˍdehˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh peu piˇ-a k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ mawˬ-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ shaw hpoˆ chehˇ mawˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ kaꞈ peu piˇ-a k'o, teˇ nyi k'o kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo peu taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo le, Zeˍbeˍdehˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Geˍteˍseˍmaˍniˆ hk'aw bon lawˬ htaˇ kaꞈ, Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ, oˇ hk'aw pui hk'oˆ Moˉseˍ leh Eˇliˇyaꞈ ca mawˬ e htaˇ kaꞈ le, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ leh Peˍtruˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ g'a paˇ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ laˇ htaˇ kaꞈ, tuˍ hpfuh awˬ k'awˇ ca g'uiˇ nyi paˍ kaꞈ Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ yoˬ. Hk'e ce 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 haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve a pa taw, teˇ lawn, nyiˇ lawn teˇ lawn k'o hk'e, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ hpfuhˇ cawˬ ve pa taw, Zeˍbeˍdehˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma a ciˉ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ shu aꞈ kehˉ i ve Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngeh mui-a ve, ngeh zaꞈ ve k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo ngeh-a ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ ve shu maˇ heˆ. Yoˇhanˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, a shaꞈ kaꞈ i leh paw sha ve Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve Yoˇhanˬ lehˬ, nyi ma a ciˉ uiˍ ve mvuh ve awˬ k'awˇ peu teˇ taw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ teˇ taw hk'aw kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 51, 56 awˬ hk'aw lo teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ te leh awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu ve yoˬ. Oˇ hk'e te yaꞈ k'aw k'ai tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ co-e chi awˬ hk'e Saˍmaˍriˆ venˇ aꞈ maˇ hpanˍ k'o awˬ hk'e yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'ai ve ciˉ hteˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Gaˍliˍlehˇ te Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'ai tuˬ awˬ pon Saˍmaˍriˆ k'oˆ ve chaw chehˇ kuiˬ venˇ aꞈ g'a hpanˍ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ k'awˇ peu leh awˬ ca toˇ nyi ve yoˬ. Ca chaˍ nyi ve yoˬ. Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Yeˍsuˆ haꞈ ve htaꞈ pa taw k'ai tcuh ve, ca chaˍ nyi tcuh ve. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ teˇ co-e chi awˬ Juˇ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw maˇ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, shu maˇ haˉ tcuh naˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'ai kuiˬ teˇ taw nehˉ hpehꞈ ve Saˍmaˍriˆ g'a haˉ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, haˉ dawˇ leh awˬ ca chaˍ nyi tcuh htaˇ, haˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw le, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ chi beuꞈ jaˇ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'uiˇ k'awꞈ la ve htaꞈ maˇ k'oˆ le. A lo, chaw teˇ hpaˍ Eˇliˇyaꞈ co-e htaˇ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ aˬ miˍ ce peu-a leh ciˉ toꞈ baˬ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ ciˉ pehꞈ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ chi le, kanˇ paˆ oˇ teˇ maˬ ciˉ pehꞈ. Eˇliˇyaꞈ piˇ-a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ ciˉ pehꞈ. Saˍmaˍriˆ hk'a jehˇ te hpehˇ-a k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˇ teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htehˆ yaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, na deˇ ve, mvuhˇ htehˆ yaˇ-oˬ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ liꞈ hpu hk'aw mvuhˇ htehˆ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'a mawˬ hpehꞈ le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve, mvuhˇ htehˆ yaˇ-oˬ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ hkawˇ tiˉ yaw ve baoˉ baoˉ te ve k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e nyi ma chi sehˉ ve hkawˇ yaw ve, mvuhˇ htehˆ yaˇ-oˬ, chi hk'e maˇ g'a k'oˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 39 40, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 45 50 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ hui ve awˬ moˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ moˍ hk'aw ve maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, neˇ ca g'aꞈ k'oˍ ve kanˉ ca te ve law k'oˆ ma. Oˇ ve awˬ lawn chi awˬ shu ca k'oˆ la ve naˉ, Yoˇhanˬ, oˇ ve hpaˇ meh nawˬ hui awˬ moˍ laˇ. Tcuh yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ chehˇ mawˬ-a. Oˇ ve meh nawˬ hui ve awˬ moˍ laˇ k'oˆ piˇ-a leh awˬ hk'e, Yoˇhanˬ chi beuꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve chi hpaˇ, ngaˬ hui awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ ve law vaˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, Yoˇhanˬ meh chi Yoˇhanˬ, Yoˇhanˬ ehˉ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ, ngaˬ ve awˬ moˍ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aw maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ chehˇ-oˬ ve law k'o awˬ hk'e, hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ, shu ve awˬ moˍ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ-ehˍ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ-a k'o shu uiˍ ve kanˉ te g'a chehˇ ve hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve le. Shawˍ keu ve kanˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ htaꞈ deˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e le ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ lehˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, ထင်ပေါ်ကျော်ကြားလိုသောစိတ်, awˬ meh uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, yaˇ nehˬ ehˉ kaꞈ hpehꞈ pa taw, a shaꞈ kaꞈ i-a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ awˬ chehˇ-a ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ hk'aw paˇ sheuˉ k'oˆ kaꞈ, awˬ meh uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'awꞈ mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, leuˉ leh Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 35 45 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh awˬ hk'e, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, leh teˇ nyi nawˬ aˉ yaˇ kanˇ paˆ kanˇ paˆ cawˬ laˇ teˇ nyi g'a k'o, nawˬ ve laꞈ mehˍ paˇ teˇ g'aˇ laꞈ sha paˇ awˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chehˇ tcuh mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ ca beˬ ca shu-e ve k'oˆ ve taˇ heꞈ kaꞈ, chi teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ beuꞈ-a le. Oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ beuꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o hk'e, chi hk'e le ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e te keuˆ-a leh, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ meh uiˍ gaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ gaˇ ve mvuhˇ htehˆ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ htaꞈ deˇ puiˉ ve Yoˇhanˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la tehˬ ve law mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ law-a ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ leh awˬ hk'e heuˆ gaˇ muiˬ ve leh, ngaˬ na g'a ve leh, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a k'awꞈ mawˬ ve, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ shiˍ k'awꞈ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ gu cawˇ ve, g'a k'awꞈ tiꞈ shaˉ cawˇ ve, g'a k'awꞈ naˆ taˆ-e cawˇ ve go hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ cehˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ lehˬ peˬ pa la ve yoˬ. Lehˬ peˬ pa la ve yoˬ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o hk'e, စိတ်မြန်လက်မြန် ဒေါသကြီးသူ ဘဝကနေပြီးတော့ ဘာဖြစ်လာလဲ၊ ခရစ်တော်နောက်သို့ သေသည်တိုင်အောင် သစ္စာစောင့်မယ်ဆိုတဲ့ တပည့်တော်စိတ် ဖြစ်လာခြင်းကို တွေ့ရပါတယ်။ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1, 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ tawˍ yaˇ ve ဘဝ te chehˇ ve leh, haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ pehnˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ hkanˍ suh maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ maˍ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ shawˉ piˇ ve, yawˇ hui hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e, mvuhˇ htehˆ sho yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh awˬ hk'e, haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ yaˇ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ ve yaˇ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇhanˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ piˇ taˍ ve ngaˬ e maˍ viˆ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ k'oˆ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ leh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hk'oˆ pui te ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e maˍ viˆ htaꞈ ca k'oˆ k'o hk'e, co leh htaˇ hk'a gaˬ hu suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ uiˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 3 kaˉ naˉ 10 awˬ hk'aw lo htaˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. A shu geh k'awꞈ tawˆ la ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi, Yoˇhanˬ chi Peˍtruˆ geh teˇ geh tawˆ la ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ ve yehˬ miˉ hpeꞈ taˍ meuˍ hpeꞈ awˬ paˇ lo hkui suh a ve, hkui maˇ hkui a ve chaw htaꞈ Peˍtruˆ geh teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo na e la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˬ pa baˬ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa baˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ ve 4 kaˉ naˉ 122 awˬ hk'aw lo kaꞈ htawnˍ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, Peˍtruˆ geh teˇ geh htawnˍ hk'aw lo lehˬ shu hpeh keu piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve chi teˇ maˇ heˆ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ teˇ geh na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ, hk'aw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ hk'a leh g'awˬ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve co ha a shaꞈ teꞈ ve piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ awˬ lawn htaꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ kawˆ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh kanˉ te ve htaꞈ hk'a tawˍ leh chi teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi mehˆ, Yoˇhanˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ve liꞈ mehˆ mehˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu law taˍ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ ca tawˆ la le k'oˆ k'o hk'e, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 k'awˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, 26, 27 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 56 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ uiˍ chaweh kehˬ chaweh g'aˇ hteꞈ hkehˍ te a laˇ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ laˇ le k'o, Yoˇhanˬ htaꞈ te hpeh tiꞈ leh awˬ hk'e, nyiˉ loˍ yeꞈ leh awˬ hk'e dawꞈ hpehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hpeh tsuhꞈ leh mvuhˇ dehꞈ ha tsuhꞈ lonˉ k'oˆ ve dehꞈ oˇ hk'aw naˍ maˇ keu a leh awˬ hk'e, naˍ maˇ shaˍ chu naˍ maˇ beuˬ chehˇ ve hpawehꞈ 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 ve hk'aw, Yoˇhanˬ baˬ keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh laˇ k'oˆ k'o, maˇ suh ve hk'oˆ aˬ miˍ ceh kaꞈ maˇ toꞈ. Maˇ suh leh aˬ miˍ maˇ toꞈ ve pa taw k'o, hto chi ve maˇ hpehꞈ lo mehˍ le. K'awꞈ yuˬ tawˆ k'oˆ leh k'awꞈ nyiˉ piˍ a leh awˬ hk'e, awˬ tawꞈ ma g'uiˬ k'awꞈ nyiˉ taw ve ceˇ. Tcuh yaˇ Yoˇhanˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le ce. Awˬ tawꞈ ma g'uiˬ k'awꞈ nyiˉ taw piˇ a leh awˬ hk'e, peuˬ, suh hehˉ dawˇ leh k'awꞈ law nyi a ve, maˇ k'awꞈ suh ve pa taw, paˆ mvuhˇ cuˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu paˍ teˇ hpaˍ shiˍ a le. Paˆ mvuhˇ cuˇ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ gaˬ e ve yoˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ gaˬ e tuˬ awˬ pon le, jawˇmawˇ hk'aˬ ve co e htaˇ le k'oˆ k'o hk'e, Saˍriˍtaˆ k'oˆ ve jawˇmawˇ awˬ co e htaˇ yawˇ htaꞈ peu piˇ ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve naˉ neˬ, ciˍ yaˍ piˇ kaꞈ maˇ suh maˇ suh puiˉ ve hk'oˆ, shaˍ te k'o shaˍ daꞈ kehˬ la ve k'oˆ a ve mehˍ le. Hk'a tawˍ leh le, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ bvuhꞈ ve daꞈ kehˬ la ve ceˇ, shaˍ te shaˍ tawˆ pyawnˍ laˬ leh k'oˆ ve le maˇ k'oˆ, nyi ma neˇ sehˉ peꞈ mehˆ leh po po piˇ tawˆ pyawnˍ laˬ ve a taweh caˬ le, maˇ suh puiˉ leh k'o leh, oˇ paˆ mvuhˇ cuˇ peu piˇ a ve. Paˆ mvuhˇ cuˇ gaˬ leh awˬ hk'e Yoˇhanˬ chi a shaꞈ ciˉ gaˬ la ve chaw mawˇ Yoˇhanˬ hpehꞈ la ve pa taw, oˇ teˇ hk'aˇ lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ taˉ ve yoˬ. Oˇ bvuhꞈ peuˬ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ suh leh k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ le. K'awꞈ tawˆ la leh a, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve Gaiˇ-oˆ, oˇ teˇ co e k'o awˬ hk'e yawˇ Gaiˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ lo hk'e awˬ hoˉ lonˉ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hoˉ jawˇmawˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 14, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 4 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le te ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hpeꞈ sheˆ le k'oˆ k'o hk'e le, Docetics k'oˆ ve အယူဝါဒလွဲမှားခြင်း, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi k'o pfuhˇ a ve hk'e le hk'e kaꞈ awˬ ha k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ ve chaw suh k'ai hk'e le ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve maˇ heˆ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve aꞈ, g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 1 14, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4 13 awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh nehˉ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e le ve အယူလွဲတဲ့ဝါဒ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te ve pa taw, awˬ meuˇ meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ ve, Yoˇhanˬ lehˬ chaw mawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ mawˇ la ve yoˬ. Mawˇ la leh teˇ nyi htaˇ ce, na sha jaˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, le a poˍ, kaˬ laˬ laˇ kaˬ laˬ, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ ve pawehˇ teˇ maˬ te ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e gaiˉ oˇ teˇ hpaˍ naˉ ne le, ceˇ caˬ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ ve, hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ mawˬ ce k'o, awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ jaˇ. Yawˇ haˍ chi yaˇ nehˬ oˇ ve aꞈ nyi leh aˬ puˍ yawˇ haˍ chi oˇ teˇ hk'aw aˬ puˍ hpehꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ aꞈ nyi leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi, oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ a shuˍ jaˇ. Teˇ nyi k'o awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ hpehꞈ la piˇ, teˇ nyi k'o yawˇ kaꞈ gaiˉ oˇ lonˉ ceˇ caˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hpaˇ ehˉ kuˬ yuˬ ve, kuˬ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ ve yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tawˆ e tuˬ ve a pa taw hehꞈ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ chawˇ ceˇ caˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hehꞈ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ngaˬ g'awˆ hu a ve hk'e le te leh, nawˬ yaˇ hk'e le shawˍ leh hk'a leh maˍ piˇ mehˍ shawˉ piˇ mehˍ. Oˇ teˇ ceuˬ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ maˍ daꞈ ve k'o le, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ aˉ ve aꞈ k'oˆ daꞈ k'aoˍ daꞈ leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ gu piˇ ve. Chi a pa taw, aˉ piˇ ve yoˬ. Aˉ piˇ leh yawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve, awˬ hk'awꞈ yaˇ hk'aˬ maw maw ve awˬ maˇ bvuhꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ ehˉ chi cheuˬ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Cheuˬ jaˇ leh awˬ hk'e leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ te daꞈ ve yaꞈ k'aw hpiˇ ve pa taw, yaˇ paˍ ehˉ chi htawnˍ ma hk'a gaˬ hpehꞈ la le k'o, daꞈ myaˇ a bon, chaw hk'aw lonˉ hpehꞈ la ve ce, chaw hk'aw lonˉ hpehꞈ la leh awˬ hk'e, oˇ ve yawˇ hui ve awˬ pa ceˇ caˬ shaˍ lonˉ kaꞈ hteˇ maˇ g'a-oˬ. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ a chi yaꞈ k'aw tawˆ e leh ha lehˬ bon hkawˇ te a ve pa taw, peuˬ aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh, hk'aˬ hk'e le ngaˬ yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve ce. Yawˇ awˬ chawˇ ceˇ caˬ shaˍ laꞈ oˇ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ. Nawˬ yaˇ paˍ awˬ lawn ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ-oˬ, k'oˆ tiˉ k'oˆ ce. Htaꞈ te le k'o, a lo k'oˆ tuˬ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ, dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve. Htaꞈ te le k'o, a lo ngaˬ hk'a leh teˇ maˍ hpehˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'e le awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw hk'aw moˍ lonˉ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ pfuhˍ k'o chi, yawˇ haꞈ chi htaꞈ ma te le, teˇ pawˆ tiˉ chaw hk'aw moˍ chehˇ kuiˬ, yawˇ ve yaˇ g'awehˆ chehˇ kuiˬ k'ai ve yoˬ. Shu nyiˉ leh shu hpehꞈ leh awˬ hk'e, lawˇ pfuhˍ chi a, daꞈ myaˇ bon chaw hk'aw moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ shiˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui, yawˇ yaˇ g'awehˆ kaꞈ yawˇ aꞈ mawˬ a leh poˬ htoˇ chi ve lehˬ, ngaˬ geh taˇ shiˍ la maˇ heˆ, nawˬ meh yaꞈ sheh kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ a ve maˇ heˆ, chi hkui k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, yawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw chi hpaˇ kaꞈ chaw hk'aw moˍ lonˉ hpehꞈ a kaꞈ g'uiˇ hpaweh ve ce. G'uiˇ hpaweh leh lawˇ pfuhˍ yawˇ a chi g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi taˇ hpaweh laˇ. Chi teˇ hk'aˇ yawˇ yaw taˉ ve tawˇ shehˆ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ shawˍ k'oˆ ve le teˇ hkawˇ. Nawˬ lehˬ luˬ jaˇ-oˬ leh, chaw hk'awˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ nawˬ ve lehˬ a shaꞈ lehˬ leh-oˬ ve maˇ heˆ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ shawˍ k'oˆ ve le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ shawˍ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ awˬ meh bvuhˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ awˬ ta Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ lawˬ hkawˉ la k'oˆ ve, taˇ g'uiˇ hpaweh laˇ k'oˆ ve taˇ. Nawˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ shawˍ te. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ awˬ ta Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ lawˬ hkawˉ la k'oˆ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, loꞈ aˉ baˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na loˍ puiˉ k'o, nawˬ awˬ ta kaꞈ ngaˬ a shaꞈ taˇ laˇ k'oˆ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve haꞈ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve yoˬ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ shawˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, loˍ puiˉ k'o, loꞈ aˉ e, ngaˬ nawˬ awˬ ta a shaꞈ taˇ laˇ. Chaw hk'aw moˍ lonˉ tiˉ taˇ te suh laˇ k'oˆ ve naˉ, nawˬ ngaˬ dawˇ law jaˇ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Peuˬ hawˬ leh a loˬ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ yaꞈ yeunˇ ve yoˬ. A pa yawˇ haꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, Eˇfeˇsuꞈ ceˇ cawˬ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve hk'e te leh, yaˇ paˍ chi dawˇ law taˍ ve hk'e le, gaˇ oˇ lonˉ le, awˬ hoˉ lonˉ ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ lehˬ mawˇ jaˇ-oˬ ve a pa taw teˇ pawˆ lehˬ, teˇ shiˉ le le bon yehˬ maˇ k'awꞈ k'ai k'o chehˇ maˇ g'a ceˇ. Bon yehˬ taˇ yaˇ gaˬ ve teˇ htaˇ bon yehˬ chi shiˍ k'ai a, chi shiˍ k'ai k'oˆ ve pa taw mawˇ leh bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ kaꞈ, chi taˆ leh g'a k'ai ve ceˇ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ haꞈ chaw mawˇ k'oˆ hpehꞈ la htaˇ chi taˆ leh bon yehˬ g'a k'ai ve. G'a k'ai k'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ teˇ nyi yawˇ htaꞈ tawˇ yaw tcuh k'oˆ ve ceˇ k'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ. Hk'e k'o yawˇ tawˇ yaw tuˬ awˬ yaˇ piˇ a k'o, chi ngaˬ hui awˬ pa lonˉ leh ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ leh k'oˆ leh tawˇ yaw tcuh k'o htawnˍ ma yaw le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma yeˬ piˇ k'oˆ ve ceˇ k'o teˇ hkawehˇ, teˇ shiˉ k'o a k'awꞈ k'oˆ ve, nyi shiˉ teˇ shiˉ bon yehˬ taˇ yaˇ gaˬ a k'awꞈ shiˍ k'o a k'o g'a chiˇ k'ai ve, tawˇ yaw gaˇ jaˇ k'o yaw tcuh ve, haꞈ pehnˇ yeˬ piˇ-oˬ k'o k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chiˇ k'oꞈ e ceˇ k'o, hk'e te leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ kaꞈ na bvuhˆ jaˇ e leh, yawˇ haꞈ na piˇ ve ceˇ. A pa lonˉ, a pa lonˉ yawˇ haꞈ, nawˬ meh teˇ shiˉ teˇ shiˉ haꞈ pehnˇ uiˍ piˇ-oˆ tiˉ maˍ ve, ngaˬ hui na ma na kaꞈ na bvuhˆ jaˇ-oˬ, htawnˍ ma htawnˍ ma te leh chi teˇ hkawehˇ tiˉ maˍ ve le k'oˆ piˇ-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi teˇ hkawehˇ tiˉ yaw-a leh kanˉ te-a ve kaꞈ ngaˬ g'aꞈ te ve maˇ peuˬ taˉ k'oˆ ce k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve kaꞈ chi teˇ hkawehˇ ce yaw leh te maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ co kuiˉ k'awꞈ g'aꞈ te kaꞈ maˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ yaw tuˬ maˇ cawˬ. Chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh chi ve htaꞈ te g'a k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ te g'a ve yehˬ k'oˆ-a laˇ leh, awˬ k'oˆ ve na le, hk'a peu-eˬ na g'a peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇhanˬ lehˬ tawˇ kaꞈ yaw maˇ piˍ leh meuˇ, mawˇ suh ve naˉ, yaw mawˇ suh ve awˬ guiˬ hk'oˆ kaꞈ yaw yaˇ te leh, hkui tcuhˉ k'o nyiˇ maˬ kaꞈ oˉ k'oˍ loꞈ-e leh, hk'e te leh awˬ leh meuˇ, hk'e te leh suh ve suh ve yoˬ. Mawˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve le, mawˇ suh ve. Shu dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ suh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ suh. Awˬ leh meuˇ haꞈ pehnˇ uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ce bon maˍ ve Yoˇhanˬ, awˬ leh meuˇ mawˇ suh ve Yoˇhanˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi law teˇ law, Liꞈ hpu taw Hteˇsaˍlawˇniˆ htaꞈ bvuhꞈ paˍ Pawˇluꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ le. Pawˇluꞈ kaꞈ yonˍ ve haꞈ pehnˇ ve dawˇ law ve k'oˆ ve tawˇ chi ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ leh hk'a gaˬ co caˇ taˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˬ k'oˆ k'o, Peˍtruˆ, sorry, Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu taw chi yawˇ k'oˆ taˍ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 3 hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 kaꞈ g'a mawˬ, chaw hk'a bvuhꞈ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ leuˉ paˉ awˬ kaꞈ laiˉ pawˆ yawˇ tawˇ yaw laˇ k'o, yonˍ ve hk'aw kanˉ te haꞈ pehnˇ ve hk'aw co caˇ k'oˆ ve, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, caˬ Pawˇluꞈ ve lehˆ suh saˍ gaˇ, yawˇ ve theology hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve G'uiˬ liˇ sha liˇ dawˇ nyi ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ ma pa taw hk'e hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o hk'e, yaꞈ sheh a ciˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, Daˍmaˍsehˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ mehˆ cuˇ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Mehˆ cuˇ ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a nyi le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 9 ka naˇ 38 awˬ hk'aw lo g'a nyi. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 9 ka naˇ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ mehˆ cuˇ ve oˇ ve htaꞈ a shu ga piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh peuˬ le k'oˆ k'o hk'e, Aˍnaˍniˆ meh ve le, Aˍnaˍniˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tcuh peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍnaˍniˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ chi Caˬ Pawˇluꞈ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Caˬ Pawˇluꞈ lehˬ mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ve henˇ yuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ te leh peˬ ve pa ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te g'a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ jaˇ hkanˍ k'oˆ ve, yawˇ yehˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Aˍnaˍniˆ k'oˆ ve teˇ chiˉ awˬ meh maˇ cawˬ caweh ve chaw teˇ g'aˇ, Aˍnaˍniˆ k'oˆ ve awˬ cehˬ k'awehꞈ awˬ ve le, shu maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Caˬ Pawˇluꞈ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve bon g'aˇ shehˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nehˬ leh taˍ leh Aˍnaˍniˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha tcuh laˇ ve yoˬ law k'o, Caˬ Pawˇluꞈ geh k'ai leh bon lawˬ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ ceh g'a kaꞈ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ chi teˇ lawˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve jaˇ htaˇ, Caˬ Pawˇluꞈ lehˬ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 2 ka naˇ 8 awˬ hk'aw lo yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬ liˇ sha liˇ awˬ hk'aw lo pawˍ tawˆ la ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi hk'aˇ peˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ lehˬ AD 48 hk'awꞈ htaˇ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 1 ka naˇ 1 awˬ hk'aw lo htawnˍ ma ve tawˇ aꞈ yehˇ taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ tcuh yaˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ lehˬ, chaw yaˇ geh lo g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve, uiˍ muiˬ caˆ muiˬ ve yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ tcuh yaˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ lehˬ k'oˆ ve tawˇ aꞈ yehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ 48 te leh 55, AD 55 hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ maw laˇ leh, htawnˍ ma ve aꞈ k'awꞈ bvuhꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˇ ve 13 ka naˇ 9 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve maˇ biˇ sheˍ, bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ. Maˇ ve hk'aw k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, အမြတ်ဆုံးသော တမန်တော်, chi beuꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ shiˍ ve maˇ biˇ sheˍ law k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ciˉ k'awꞈ nehˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ hiˉ hk'awꞈ k'awꞈ maw leh, AD 63 hk'awꞈ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'aw ngaˬ shu aꞈ kehˉ i ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve Caˬ Pawˇluꞈ chi, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo mehˍ le, tcuh yaˇ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ shu aꞈ kehˉ i ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ te te leh k'awꞈ mawˇ la-oˬ mehˍ le, Caˬ Pawˇluꞈ kaꞈ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'awꞈ bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. A shu yawˇ hk'aw yawˇ na g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ leh uˉ nuꞈ nehˆ shaˍ te shaˍ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi shaˍ te shaˍ nehˬ yaꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Shaˍ te k'o shaˍ shiˍ la leh, nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nehˬ yaꞈ la ve maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ uiˍ la peˬ la pa la ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hk'aˇ lo htoꞈ ma ve aꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, haˍ ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ. Caˬ Pawˇluꞈ aꞈ nyi a laˇ, Yoˇhanˬ aꞈ nyi a laˇ, Peˍtruˆ aꞈ nyi a laˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ aꞈ nyi kaꞈ nyi lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ awˬ g'a neˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ aꞈ g'a te leh, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh kanˇ paˆ g'a leh awˬ tuˬ ve hkanˍ ve hk'a peu-eˬ g'a ponˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ law le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ laˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ htawˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve law mehˍ. Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ pehˍ htaˇ, ha lehˬ leh awˬ hk'e laꞈ sheh htaˇ ve hk'aw, Sawˉluꞈ kaꞈ paˇ ve oˇ htaˇ Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ Sawˉluꞈ yawˇ ve hkui paˇ lo Saˍteˍhpanˍ pfuhˇ baˬ ve aꞈ hk'a tawˍ leh yawˇ laꞈ sheh htaˇ taˉ ve hpehꞈ chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ kaꞈ Saˍteˍhpanˍ hk'e le g'a k'awꞈ hkanˍ htaˇ, htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ maˇ k'ai, yonˍ yeˬ ve leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma naˉ ve le k'oˆ k'o hk'e, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 23, 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve le. Shu awˬ shu aꞈ kehˉ g'a hkanˍ ve aꞈ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve mehˍ le. Caˬ Pawˇluꞈ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ maˇ cawˇ naˉ, ngaˬ maˇ cawˇ le. Yuˇdaꞈ chaw hui jawꞈ laˇ ve 39 hk'e ngaˬ g'a hkanˍ ve, haw lawˉ k'o luˬ-e ve paˇ-e ve, shu nyiˉ shu loˍ laˇ ve, lehˬ htawnˍ hk'aw haw laˇ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ g'a hpuˇ taˉ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, shu aꞈ kehˉ k'oˆ k'o ngaˬ k'oˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ ngaˬ pa taw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ chiˇ aꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi peˬ pa baˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yoˬ law k'o ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceˬ g'a te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hpeuꞈ maw ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ sho kaꞈ sho piˇ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ peˬ pa baˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˬ Pawˇluꞈ lehˬ htoꞈ ma kaꞈ k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon, nawˬ hui awˬ pon k'oˆ ve ngaˬ a shu aꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ le naˉ, nawˬ hui k'o a shu aꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ le, Caˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ teˇ k'o Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shu awˬ pon bon lawˬ piˇ a le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui a yeˆ uiˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve chaw ve awˬ e g'a hpehꞈ taˍ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 29 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ mehˍ na sha mehˍ le. Na sha ngaˬ g'aˇ hteꞈ naˬ htaˇ teˇ hkui Liꞈ hpu g'aw g'aw leh chi teˇ taw laiˉ pawˆ g'aw leh, ngaˬ tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ yuˬ ca g'a ve le. Htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, Yaˍkoˆ haꞈ jaˇ ve a shu le, Raˍhkeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ chi a shu aꞈ g'a ve le k'oˆ peuˬ, Leˉaꞈ g'a ve k'oˆ ve, Leˉaꞈ kaꞈ maˇ daꞈ tehˬ ve maˇ heˆ law vaˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a nyi a nyi, mehˆ shiˍ kaꞈ g'awˇ e cawˬ ve k'oˆ law k'oˆ lo g'a, daꞈ jaˇ k'oˆ law ve a le. Hk'e te leh a, Leˉaꞈ g'a peuˬ leh a, maˇ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ meuˍ leh hk'awꞈ nawˉ mawˬ htaˇ, Raˍhkeˍlaˆ k'awꞈ g'a naˍ dawˇ leh maˇ k'awꞈ heˆ law. Liꞈ hpu a laiˉ k'awꞈ laiˉ k'awꞈ k'awꞈ g'a leh, le yaꞈ puiˉ chi, Yaˍkoˆ chi awˬ miˇ ma heuˆ a yoˬ k'oˆ leh, awˬ pa chi awˬ hk'e le aꞈ ca shiˍ keu piˇ ve law k'oˆ ve, mehꞈ meuˇ naꞈ htaˇ, hk'e pa taw yawˇ Raˍhkeˍlaˆ dawˇ heˍ ve naˉ. Hk'e te leh le aꞈ heuˆ sheˍ ve, mvuhˇ htiˇ la leh k'awꞈ yehˬ a nyi leh, le aꞈ law ceˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ g'aˇ zuhꞈ a kaꞈ maˇ shiˍ ve Yaˍkoˆ kaꞈ. Hk'e te leh, Raˍhkeˍ maˇ heˆ law k'oˆ leh awˬ hpfuhˇ ca k'awꞈ caˍ ve naˉ. Raˍhkeˍ maˇ heˆ law k'oˆ leh k'awꞈ caˍ piˇ a leh, nawˬ ngaˬ yaˇ miˇ Raˍhkeˍ htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, maˇ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ meuˍ k'awꞈ caˇ meuˍ htehꞈ mehˍ k'oˆ piˇ a heˍ leh awˬ hk'e, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e, Raˍhkeˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve law k'o, hk'e pa taw Yaˍkoˆ chi teˇ pawˆ tiˉ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ a ve yoˬ naˉ, Liꞈ hpu hk'aˆ g'a k'oˆ k'awꞈ hteˇ le. Hk'e pa taw, yaꞈ daꞈ hk'e ve law vaˬ le. Yaꞈ puiˉ k'o nawˬ haˉ ngaˬ haˉ taˍ leh bvuhꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Raˍhkeˍ leh Leˉaꞈ chi yaꞈ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ yaˇ kaꞈ paw eˍ daꞈ ve, yaˇ chi awˬ hk'e Leˉaꞈ awˬ k'aw lo g'a ve pa taw, Raˍhkeˍ chi yawˇ yaˇ maˇ g'a puiˉ pa taw, yawˇ ve awˬ ceˬ ma kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ tcuh ve k'oˆ ve, hk'e te pa taw teˇ pawˆ shehˆ g'aˇ k'awꞈ g'a-oˬ. Teˇ pawˆ Leˉaꞈ kaꞈ k'awꞈ hkawehˇ ve te naˉ, Raˍhkeˍ kaꞈ oˇ awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ a k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ a ve pa taw, Yaˍkoˆ chi awˇ g'aˇ hpehꞈ heˍ-oˬ teˇ pawˆ. Leˉaꞈ k'o teˇ pawˆ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yaˇ k'awꞈ paw ve chi awˬ hk'e, awˬ k'aw peuˬ teˇ g'aˇ Ruˇbenˍ ve laˇ, nyi g'aˇ teˇ g'aˇ Suˉmonˍ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ Leˍviˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ gaˬ htaˇ htaꞈ ma pa taw, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ hk'eun, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hk'eun caˆ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ ca hpehꞈ la ve le k'oˆ ve a, ngaˬ meh shiˍ gaˇ jaˇ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'a leh k'awꞈ tcuhˉ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu a k'awꞈ hpeuꞈ g'aw k'awꞈ nyi k'awꞈ te a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nawˬ hui a Leˉaꞈ chi meh chi teˇ g'aˇ gaˬ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 31 aꞈ taˍ g'aw chiˇ ve k'o, le 31 aꞈ teˇ k'o maˇ g'aw naˉ, ngaˬ vaiˇ gaˇ ve pa taw Ruˇbenˍ tehꞈ meh piˇ leh peuˬ leh, chaw teˇ pawˆ leh, teˇ pawˆ leh chaw Leˍviˆ hpehꞈ chiˇ ve leh teˇ pawˆ leh, yawˇ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Chi beuꞈ ngaˬ lehˬ ngaˬ hpawˇ awˬ pon yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ paw la piˇ taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ Leˍviˆ tehꞈ meh ve, Leˍviˆ ceh tiˉ sheˍ law le, sorry. Peuˬ leh teˇ pawˆ lehˬ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Chi beuꞈ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Leˉaꞈ chi chaw hkawˇ maˇ nawˇ. Te teˇ g'aˇ paw-e chaw hkawˇ maˇ nawˇ, yawˇ hpawˇ yawˇ a maˇ haꞈ, yawˇ hpawˇ yawˇ a maˇ haꞈ beuꞈ ve yaˇ paw ve te ve naˉ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'ai shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ chaw hkawˇ nawˇ la ve. Htawnˍ ma ve chaw hkawˇ nawˇ la ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'e Yaˍkoˆ Leˉaꞈ haꞈ, Yaˍkoˆ Raˍhkeˍlaˆ haꞈ ve, ngaˬ yawˇ maˇ haꞈ ve k'oˆ ve, nyi ma nehˬ ve oˇ chi a shu paˇ awˬ hpfuhˇ a ve le. G'uiˬsha paˇ awˬ hpfuhˇ a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha geh ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve geh teˇ geh Yaˍkoˆ leh ngaˬ, Yaˍkoˆ ngaˬ haꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve a ceh tiˉ ngaˬ sheˉ lai chehˇ ve maˇ heˆ leh, Yaˍkoˆ ngaˬ haꞈ laˇ ve haꞈ laˇ maˇ haꞈ laˇ yaꞈ kehˬ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon te laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh a ve, G'uiˬsha geh lo g'a ve yaˇ oˇ teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ tehꞈ meh piˇ a ve pa taw, Yuˇdaꞈ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve Yuˇdaꞈ hk'eun hpehꞈ la ve yoˬ. Htawnˍ ma pa taw le, Leˉaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ la ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve Leˉaꞈ hpehꞈ ve pa taw, maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ heˆ law le, hawˉ hk'aˆ g'a teˇ g'aˇ chi, Raˍhkeˍ haꞈ ve ngaˬ k'o maˇ haꞈ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ Raˍhkeˍ eˍ daꞈ tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve yaˇ miˇ ma haꞈ ve oˇ ve, teˇ g'aˇ paw kaꞈ, nyiˇ g'aˇ paw kaꞈ, shehˆ g'aˇ paw kaꞈ le, yawˇ ve a loˍ ceh tiˉ heˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ leh Yuˇdaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa lonˉ awˬ hk'eun caˆ hpehꞈ la ve. Chi ve lehˬ htawnˍ ma le, G'uiˬsha paˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˉ chaweh duˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ pawˆ coˇ caˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ coˇ caˇ maˇ g'a leh ngaˬ hui laiˉ pawˆ coˇ caˇ leh, Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, leˇ aˬ hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ e leh awˬ leh meuˇ leˇ aˬ ve awˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ g'uiˬ awˬ caˆ zuhˬ la ve hk'e le, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a leh daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ leh awˬ bon jaˇ.